nonbirta thanbang samai bismai disopi nonbirta thebi pen arjika Nizang Karbiang long ronghang rongbom ronghang arak along isi angdeng pinpo sor habi krung saya mai kibipon. Nizang Karbiang long rong arak along kichengsi sor habi pinpo krung saya mai kibipon kichengsi tarik kreisi pen krehini an bibom si ninia parman pinipa jutsi arni. Labang so amai long kachitong dun Karbi Richo longsing ronghang lapen alohiaman pen kachitong dun CM Dr. Tiliam ronghang lapen MP Amor Singh Tisu lapen MLA Rup Singh Teron lapen Iya Mongol Singh Timung lapen MEC Het Singh Rongpar chitong dun si Mayardi Pidunlo lapen laso amai long MP Amor Singh Tisu tami pinang an kaching thur jia phan lamchak chechak tekan Hamren pen Dhoniram ronghang News Text Report P News 7 nonbirta tonpen arjika Karbiang hari pantang naman, nimro kompatang naman. Arat ke doa, tapi ni mai cari pun mai hempo ke han, lapenge pinidak, ilitum labang so keceng siang deng pinpo saat habis kun saya maelom chief guest ilitum kacing honai Karbiang Long Autonomous Council CM Dr. Tiliam Ronghang lapeng ilitum Karbi Richo akehai longsing Ronghang lapeng beladak nangeti tongdun MLA Bida Singin Leng MLA Rup Singh Teron lapen EMMC board chairman kedoan lapen ladak pinpo habi pen chenglok pini kaprek asong pen nang cetong duna tuman ilitum kadok wita sini lo mai ke dengke ning arong peglo ning aklong pen kadok wi fanta choro parpik ilitum kadok wita sini lo nili MP Haidet pen abang ke ladak kidoan ahemal chu uang pen sini di panang chuning li pen nili pipon lo lapen ke Karbiang Long Autonomous Council ilitum asiem sarda nili panang pingkat elmo ye ladak Karbi Richo ladak rong aragalong kadno Karbi elo dak lapen ke Hamren along sitame nang litum ladak bigahini labangge allotment apam lata CM sa nangkin kadano la silata la ni potok angbong ni lidak local MEC dak socheng local MEC labang sorry denglong nili nang palidon pola pen bigahini abangge tongchet dilang mapu la sinili apola dak local MEC Het Singh Rongpar kahai pencing YC mane ciriket bak ciring koi bak lo de mi opo balam lasi latan ini cing bai ponek po lapen ke MP hin pen nili central government along sitame tribal affair minister along sitame ason amo ladak kenangia son an sitame Karbiang Long Autonomous Council pen CM pen cing wai pen eleho Delhi long sitame nang development nang pali ye panini claim konikpo ladak electricity pusame towar pusame dadat nang kili dolo ta amso se pati muchot amso se pami muchot atowar lapen amso se electricity tower kado we kam pusame CM sarten nilitum nang claim pipo busi nang chichaki glo lapen kewang GR ni an sitame labang so akrung saya mai pen ilitum acho bostu si ilitum ripon po ilitum deng ponpo lapen ilitum anim rokom ilitum borom puthi pusitame ilitum ladak Karbiang Longang Bong pen ang tan pusame Assam pusame All India pusame international level ang sitame
ilitum ke pali dunia pan sidame lata ilitum claim phone nangpo la sologot ke nili MP hoy la pen Karbi Anglong Autonomous Council la pen tim Karbi Anglong sidame nang litum malong kaikia mata dolo kaikia mata nang kecerap ceto dunia pan nilitum cisik ding sidolo Lingkan sekpen pada pinpo habi kung saya mai panlak keti labenda rong raglo jadi tu awar ki meji pan longri rong pat ki meji pan alang tu lingkan mana son betul bukan ki meji pan tu isi arna bukan isi kal ki video tekmen alang tu dakar kon dodoro lahu hanbe pen lo kenangi asona mana pan open cenglo lahai kiri ya pan eli nikal sekkan lak ya pan kasi hinya saja lagin ko ya lago pan kami no kono mas konsultan baca dokter ilam nan pan ban lo pelo la yetemet forest department long di por la kemara mungkin lona ke padu do ma long ni la atuma to tor maha ke long ne the bang ke la tum ke treasury office long ola sam ke la ke workers pen ator rupa ke pen la sila so bien che ko se kan no to mas mas long budget thapun lo apene ni tum top ke pen to ko pilo sam ko pen long pile lo the as all india masti astor pen workers ke la ke pen mane pavida to police ta kar belo to mas council pen ni tum tak ye budget long thapun lo pen tu treasury budget long to lo se komen long budget atolo da pen kolong sta treasury officer bang da se pasti itu tok je pen se komen kan balik tum pa lo malong pen long ita long i van bori pon bom lo Sir, la panchayat Karbi Anglong la panchayat nang lutu panchayat nan lo nang lutle la da bang ke hola da bang ke 36 village la da doramla consensual long ke la ke duar voters tu la se ani sieta mena tum chini lo dak lokal emisi hola probataro ye matapang dak pon lo pada bang ke 12 voters ko la se duar voters ko mong penitum pinan chin ki than lo la penhala duar 12 voters ke doa adima long ke jo ramleng adino osio dak ke panchayat ki bi la sinil tum bang ke ang si chief minister wang lo kan di purong bang man sinil tum la highlight thandun pen alang limata sina cecak lo lake prabjin pen laso angdeng bangke kapicun jepan boripon po buat teng pen si alang li isi notification da eklang pon lo sa committee seng lo ola sa commission na bangke lake inclusion da jini exclusion da tuji la sila da bangke iltum bangke hala da to bangke dak nang dudun nong le lo next bangke la si prabjin pen lai ta mi chu latet kali da Noramla konsen sidet kali langkajan long tatolo lapin ke huka jirongna rong mongwe long tatolo lasilal ke homadim dame na prabjin penilitum 10,200 full kilometer ke dake panchayat system avelo abel te banduri bang ke tubet Sir, la West Karbi Anglong la Meghalaya hoy long tame dual voters do la suputhak lai dual voters do anda non la se commission seng lo la si kapavite ji bonse claim la bini la so ke claim bonje pansini limo Tangte pinibirta ke lansing toni koklo domi thakme kurwang thu kar